Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Komið sæli þeir að lusta út á sögu þar Arnþrúð Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson sem verða með ykkur núna. Við höfum fengið til okkar Erlu Bjarnadóttur sem aðstoða framkvæmdastjóri bændasamtakana en hún nýkomin heim frá Bretlandi þar sem að hún var á fundi með evróskum félögum sem að voru að velta fyrir sér þeirri stöðu ef að Bretar fara úr Evrópusambandinu hvað þetta þýðir fyrir fjölmörg ríki meðal annars Ísland voru að koma saman og ræða þetta mál það þetta mikil spenna í Bretlandi núna það ekki nema hvað 10 daga til kosninga og engin veit almennilega hvað þetta muni þýða fyrir Evrópu og fyrir Bretana sjálfa ef þeir kjósa að fara úr Evrópusambandinu. En Erla Bjarnadóttir, hún ætlar að ræða þetta mál við okkur og fleiri, það er líka verð samanburður á matfælum í Evrópu og svo samanburður við Ísland. Hún skrifa magna grein í bændablaði núna, við ætlum að ræða þetta við hana og fleiri mál sem eftir atvikum og það er sem sagt Erna Bjarnadóttir, aðstofa framkvæmdastjóri bændasamtakana. Góðan dag og velkomin út að sögu. Velkomin Erla. Já, góðan dag, Einur, takk fyrir. Hérna... En ég var að segja hérna áðan í því hérna, hvaða þýðingu hefur þetta hugsalega fyrir Ísland ef Bretar kjósa að fara úr Evrópusambandinu er þeir hefur þeirri spurningu verið svarað? Nei, ég hef nú ekki síðast kannski, ætla ekki fylg svo nógu vel með að það allavega til þess að hérna, hafa neitt svar við því en það mun auðvitað hafa mikla þýðingu fyrir Evrópu ef að svona stórt og öflugt ríki eins og Bretland myndi í þjóðaratkvæðagreiðslu ákveða gangur Evrópusambandinu, ég held að það sé nokkuð ljóst og svona breyta ýmsum hlutföllum en Evrópusambandinu er skilt samkvæmt 50. grein Evrópusamningsins að semja við Bretland þessa útgöngu og tímaramminu 2 ár og á þeim tíma þarf að semja sem sagt hvernig málum eru þá fyrir komið hvað slags samband er því á milli Evrópusambandsins og Bretlands á eftir. En er það er náttúrulega ljóst að Bretar munu halda áfram að eiga viðskipti við Evrópu og Evrópa vill hafa viðskipti við Bretland þannig að það nú er ekki hræðslu áróður það að það verði engin viðskipti þannig á milli. Ég held að hérna það var nú kannski eitt af því fyrsta sem að bara góma á þessari ráðstöfnu og við þekkjum auðvitað úr umræðinu mögulega Evrópusambandsaðild á Íslandi, það er þessi hræðslu áróður sem fer í gang. Já. Project Fear eins og þið kalla það.
að það verði að svona hræða fólk með því að það verði atvinnuleysi og efnahagskreppa og þriðja heimsstyrjöldin ekki gleyma því. Já, hvað svo sem menn vilja ganga langt í því og einmitt sko spurningarnar sem við fengum svona frá almennu fundamönnum þarna voru til dæmis þá mikið varandi hérna flutning fólks milli för fólks milli landa sem að menn voru velta fyrir sér hvernig það yrði að vera breti og búa í öðru landi og fá eftirlaun þar og hvað það hefði í sambandi við ýmis samstarfsverkefni innan Evrópu og það þetta liggur í hlutar í sæli þetta verður alltaf semjó það getur ekki verið ávinningur neins að fara illa með breta í, eða bresku þjóðina í því sambandi það var ávinningur allra allir standi sem best eftir En Erna, þeir sem vilja að, að breta sér áfram í Evrópusambandinu og eru Evrópusinnar þeir fullir það gjarnan að þeir sem vilja ganga úr Evrópusambandinu gera þá tilfinningalegum forsendum að það sé svona föðurlandsást og svona tilfinningaleg sjónamið en þeir séu fulltrúar skynseminar í málinu þar að segja þeir sem vilja vera í Evrópusambandinu hinni séu að láta stjórnast af alls konar svona Já, andúð á útlendingum og alls konar slíku sjónum. Hvað segir þetta? Þú gerir fylgst með þessu. Já, ég held að þetta sé bara hluti af þessu svona hræðslu áróði sem ég var að vitna í áðan að fólk eigi þá upplýða sig einmitt að vera með einhverja svona já, það sé ekki skynsamt. Já. En það var einmitt rætt á þessari kom inn á þessari ráðstefnu og þetta snýst fullveldi og hvernig sambönd á milli þjóða í að ráða sínum málefnum og það var alveg skýrt allavega í máli þeirra sem þarna kom fram í máli þeirra sem þarna voru að það sé þetta miklu fremur. En þetta svo vel þekkt að hérna þetta hafi ef þú viljir sko fjölskyldur séu hamingjusamar þá verður að segja já við Evrópusambandsaðild eða evrunni eða hvaða er sem Evrópusamband er að láta kjósa Lissabon sáttmálan og svo framvegis. Og það er svo erfitt að segja sko það sé ekki gott skiluru. Hann var akkurat þarna fyrirlesari frá Folkebevegelsen í Danmörku sem eiga einn fulltrúa á Evrópuþinginu sem að einmitt svona fór svolítið yfir þennan hræðsluáráður og það er nálgun sem alltaf tekin upp þegar verðar greiða eitthvað hvort sem það myntsamstarfið í Danmörku eða Lissabon sáttmálan í Írlandi og svo framvegis. En andstaðan við aðild að Evrópusambandinu og í Bretlandi líka, hún ræðist meðal annars af því að menn eru ekki sáttir við eins og þú segir fullveldisafsalið. En það eru ólíkar forsendur fyrir andstöðunni. Sumir eru andvígir og mjög margir, þessu mikla valdi sem alþjóðleg fyrirtæki hafa yfir þjóðríkinu og skattfrelsi til handa þeim og alls konar hlunnindi. Nú aðrir eru eins og þú segir ekki höfða ásla fullveldið. Sumir óttast straum flóttamanna, annara eða frjálsra för. Nú aðrir, þetta er svona ymsar ástæði fyrir svo aðrir eru á móti því að Evrópusambandi sé að loka sig af frá umheiminum í sambandi við viðskipti og menn missa möguleika sína þjóðríkið á viðskipti. Þegar þú varst í Bretlandi, varst þú vör við þetta ef þetta menn eru með þessa andstöðu á ólíkum forsend? Algjörlega, en kannski sko það var eins og þessi hreyfing sem að skipulegur þessa ráðstefnu, hún er svona á sína rætur í sko í andstöðu við það að Evrópusambandi sé að þróast sem einhvers konar superpower eða stórveldi. Já. Og hérna Já, svo er það að koma upp hernarveldi líka Já, sem, það er bara líka að koma þarna einmitt að þessi þróun og menn voru alveg vissun það að Evrópusambandi mun þróa sig hernarlega líka Já sem svona sameiginlegt herveldi Þannig ef við værum í Evrópusambandi Íslendingar þá er mjög raunhæft að hugsa þetta þannig að smám saman mundu Íslendingar þurfa að taka þátt í einhvers konar herskildu stórveldisins. Ég spurði akkurat þessara spurningar. Eina spurningi sem ég spurði í umræðunum. Hvernig menn sagði fyrir sér að lönd sem að ekki væru með her myndu verða þáttakandur í þessu. Og þá var nú vitna til þess að Luxemborg hafi ekki formlega her. Nei. En þeir verða að leggja sem þess að sérstaklega til fjármunni þá, til svo kaupa orustuvélum með slíks. Til að taka þátt í þessu hernaða samstarfi. Já, og nú þetta væri hægt að þjálfa Íslendinga. Íslendinga geti orðið ágætir hermenn margir. Mér skilst að þegar Íslendinga fór til Kanada á sínu tíma, þá hafi mjög margir Íslendinga tekið þátt í fyrir heimstyrjöldinni og verið bara mjög góðir, sko. Þannig að það getur verið, en þetta er náttúrulega mál kannski og þáttur í þessu umræði, Evrópu umræði sem er alltof lítið talað
Já, eins og segi, þetta bar þarna á góma og menn voru alveg sammála þar svona, sem vel þekktu til um að þetta er þróunin. En landbúnaðarstefnan, það er náttúrulega, hvað maður kannski segja um Evrópusambandið að eitt höfuð markmið Evrópusambandsins, það er að öll ríkin, þjóðríkin sem eiga aðild að Evrópusambandinu reki sömu, ekki bara svipað heldur, sömu landbúnaðarstefnan. Já, sameiginlega landbúnaðarstefnan er náttúrulega einn af hornsteinum þessa samstarfs og eitt af því fyrsta sem að, sko, og kannski stærsti einstaki útgjaldaliðurinn. Þetta kemur alltaf hins vegar ekkert eins fram í öllum ríkjum, það eru miklu lægri greiðslur á einingu lands í Austur-Evrópu heldur en í Vestur-Evrópu, þetta er mikill munur á milli landa. Stærsti einstaki þykjandi greiðsluna frá Evrópusambandinu í Bretlandi er Karl Bretaprins. Já, svo hann, því sé til haga haldið. Hann á svo mikið á löndum. Hann á svo mikið á löndum. En hann þarf ekki að vera með búfjana á þessu löndum. Nei, þetta er greitt. Hann er landeigandi og greiðsluna renna til hans sem slíks. Þetta var einmitt komið inn á þetta. En það sem var gaman og kemur inn á þetta, því að þarna á undinum talaði einmitt kona sem á rætur að reykja til Kenía og heitir svo mikið sem Marianne Alpini frá Kenía. Já, Alpini, já. Og hún var einmitt að fara yfir það sko hvernig Evrópusambandið síðan kemur fram við önnur lönd. Þýskaland þénar meira á kaffiframleiðslu heldur en öll Afrika, þó þið framleiki eina einustu kaffibönn. Þeir kaupa, þeir leggja enga tolla á óbrennt kaffi sem kemur frá hérna, þróunlöndunum. Já. En nú leiðu þú byrjar að brenna það eða búa til instant kaffi eða eitthvað, þá koma tollarnir. Já, og flytta þeir þá inn til sín. Þeir flytja óbrennta kaffi. Og svo selja þeir það. Já, svo selja þeir kaffi sem er orðið þá neysluhæf vara. Já. Þeir flytja bara hráfni, þeir leggja sérst hömlur á það að þessi þróunlönd geti byggt upp eigin iðnað og hýrt meira af virðisaukanum með því að tolla unnuvöruna. Þjóðveljar vilja hýrða virðisauk. Já, þetta er Evrópusambandið, þess ytri tollamúra sem virka svona. Já, já. Þannig að þetta er í raun og veru mjög slæmt fyrir þriðja heiminn þessi samskipti við Evrópu. Það verður þetta miklu betra að það væri bara opin samskipti með matvörur á milli þess. Já, í þessum málefnum þá kemur þetta svona fram. Já, já. Núna, með þú varst hérna nýr í Bretlandi, hvernig fannst upplýðið þú svona stemninguna hjá Bretanum út af þessum kostningum? Hvernig fannst þið svona andrúslótti vera? Það virðist vera allt í tæft þarna og mennir í óðaun að byrta skoðanakannanir sem eru sína að þetta sé nánast jafnt. Þó að sé kannski aðeins fleiri sem að virðast vilja fara úr Evrópusambandinu. Hvernig finnst þess að stemningin vera, hvernig upplýður svona þessar pólitísku línur? Já, ég verður nú að viðkenna að það kannski var nú, ég tala nú meir fótbolta við bretta heldur Brexit, sko, svona alvöru bretta fyrir utan ráðstefnuna, en mér fannst svona menn vera kannski svart sínir á að það tækist að landa þessum sigri við svo köllum þegar að upp stæði að þegar á reyndi þá myndu finnst að Brexit stuðnismenn ekki skilja sér í nægum mæli á kjörstað og það væri þessi hræðslu áróður sem að myndi vega þar baka munin sko. Já. Þannig að elítan í Bretlandi alþjóðlegu fyrirtækin stór fyrirtækin, stjórnmálaflokkarnir flesti fórustumennir þessir vilja vera áfram í Evrópusambandinu og þeir hafa fjálmagnið og aðgangað náttúrulega fjölmiðlum. Á Ísir eru margir fjölmiðlar á flintir Brexit. Já, það var akkurat komin á þetta og þessi skipuleggjendur þessar ráðstefnu, þeim hafði mjög illa gengið að ná til fjölmiðla með þetta efni. Já. Þannig að það er engi vafa því að allavega hinn hliðin á greiðari aðgang. Já, en hérna eins og hvað með Boris Johnson og Cameron? Nú, Cameron hann fyrir nú ekki dult með hann með gríðarlega náróður. Já, já, svo er Boris fyrir Johnson alltaf eftir einn af forystumönnunum hinn megin. Já, hvernig upplýður þetta? Það barst nú ekki svo mikið tal beinlýns þetta. Jú, það sem menn sögðu kannski heyra á almenningi að það skipti ekki máli hvað er kísu. Íhaldsmenn myndi áfram stjórna Bretlandi, það var svona kannski það sem ég heyrði helst í þessa veruna, það myndi ekki breyta neinu þannig. Já. En,
Nú er það sem að breytir eru óttast mest að það verið til dæmis tekin frá þeim vinna, það, þeir þurfum vilja stoppa það og síðan að velferðarkerfi verið bara uppurið á ógnarhraða. Nú þegar hafa þeir fengið eða hafa þeir fengið útlendinga sem bara frá árinu 2004 3,3 miljónir og 1200 eða 1,2 miljónir eru bara bótum. Og þetta segja þær að sé óbærilegt þessi þróun, þetta get ekki viðhaldið þessu. 64 miljónir í Stórbretlandi. Ég sögðu að þeim fjölgaði á ári sem svaraði íbúafjölda Newcastle vegna innflutnings og en það var akkurat svona eitt af því að verja heilbrigðiskerfið. Það var eitt af því sem var á oddi þeirra sem vilja fara út úr Evrópusambandinu. Það var þessi einkavæðing og sem fylgir ýmsum tilskipunum frá Evrópusambandinu sem væri að mola National Health Service gerir smán saman á næsta árum og, og það væri í þáu þess að verja breska heilbrigðiskerfið að komast út úr ESB. En nú eitt af því sem að Evrópusinnarnir hafa lagt mikla áhersla á, hérna sérstaklega á Íslandi, það er að það sé svo lágt verð á landbúnaðvörum í Evrópu. Og ef að við göngum í Evrópusambandið að þá fá íslenski neytendur að njóta þess að búa við mjög lágt hérna verð á landbúnaðar og væntalega þeir í Bretlandi líka ef þeir halda áfram að vera í Evrópusambandinu þá fá þeir látt verð en ef þeir ganga út þá sjálfsagt hækkar verð á landbúnaðar ég býst við þegar þessi hluti af álunum þetta er nú skemmtilegt að kemur líka nú þetta því að það var akkurat þarna ungu maður ég gerir ráð fyrir hans í hægri sinnaður eftir hvernig að tala því en hann var einmitt sagði það gagstaða að Bretland þyrfti að komast út úr Evrópusambandinu til að fá læra mataverð og læra húsnæðisverð. Mm-hmm. Og ég sagði bara, komdu endilega til Íslands og segði okkur frá þessu. Já, hver voru rök hans fyrir því? Já, hann væntalega er þá vitna til dæmis í þess að ytri tolla Evrópusambandsins og þennan fjáraustur í sameiginlegu landbúnastefnuna sem sé þá ekki nógu skilvirk til að skila neytendum læra matalaverði. Ég býstu að hann hafi nálgast þetta þannig. Mm-hmm. En nú þekkja Íslendinga sem ferðast mikið til Evrópu að þar hefur sko matværaverð og bera sama það sem var hér áður í Evrópu að það hækkaði matværaverði verulega eftir ég tók upp Evrópu. Já, já, og það þegar maður skoðar til dæmis þróun á matværaverði hérna ber saman Ísland og Evrópu þá hækkaði líka matværaverð í Evrópu í kreppunni. Já. 2008, það hækkaði aðeins fyrr þar heldur en hér til dæmis. Já. En hvaða tölur ert þú með hérna, hérna í sambandi við Ísland og ef við gengum í Evrópusambandið, væru við þá að borða hér ódýrt smjör frá Danmörku og kjúklinga og ég tala ekki um svínakjötið, er ekki, það er breyting þar á kjúklingar og svínakjötið. Já, það er allavega svona, við erum eitthvað með tollvend á þessum vörum, við skulum bara tala íslensku. Já, það hlýtur að því að það að hérna, innflutti vörna séu þá einhverju því ódýrar að það taki því að venda innlenda landbúna með tollvend. Og þetta skipt nýst líka um það hvernig hérna, verðlagning eða virðisaukanum er raðað upp í virðiskeðinu, hver tekur hvað til sín. En það vekur náttúrulega alltaf enga síður athygli þegar hefur verið að skoða svona alþjóðlegan verðsamanburð að verð á vörum sem eru tollfrjálsar til Íslands skuli vera með því hæsta sem gerist í Evrópu við hliðina á því að verð á kjötvörum og mjólkuvörum séu bara ekki þær hæstu heldur kannski svona 7. 8. 9. sæti höfum við verið núna undanfarin ár. Já. Og þá spyrir maður sig er það svo örugt að vörunum sem eru tollar í dag verði það eitthvað mikið ódýrara ef að vörur sem eru án toll í dag eru með því skilur við, það er hæsta sem gerist í Evrópu. Hver ætlar að garantera þetta? Það er á að geta reyfi upp reynslu finna í þessu sambandi. Þar lækkaði matvælaverðum 11% við aðelda Evrópusambandinu og eru þeir þó að framleiða miklu fjölbreyttari afurðir heldur en Íslendingar. Við erum bara að framleiða svona ykkur rúmlega eitt þrið, kringum eitt þrið að tæplega það af matakörfinni hér. En þeir voru líka að framleiða alls konar ber og kotn og sykur og hitt og þetta. Matvælaverð, eins og ég sagði, lækkaði 11% meðan að verð til bænda var að lækka 20-70%. Já, hver? Þannig að það er ekkert í þessu, there is no such free as, thing as a free lunch, eins og það segja, sko. Það er ekkert sjálfsagt í þessu málum. Nei, þú nefnilega að þú skrifa aðtlýsverða grein núna í nýjasta bændablaðið
og þar segir sko matvælaverði hlutfarslega lægra á Íslandi en hjá öllum hinum Norðurlandaþjóðunum og þá er hlutfall útgjalda neytenda til matvælakaupa hærra í 25 evrópulöndum en hér á landi. Þetta er alltaf mjög umhugsunarvert en hérna svo segir þú hér líka að bændasamtökin hafi gefið út skýrslu í janúar um þætti sem hafa áhrif á maturverð og það komi ljósa afurðaverð til frumframleiðenda sé oft ekki að brota endalegu smásöluverði. En síðan er þetta vitna í sko Eurostat eða Hagstofu Evrópusambandsins það sem er verið að tala um þetta hérna, matvælaverð. Og þá kemstu að þessari niðurstöðu eða hvað? Já, varandi, það sem mér finnst nauðsynlegt það er að horfa ekki bara á hæð á verðlagi Mm-hmm. heldur hvernig er hvað vegur þetta fyrir neytenduna að kaupa í matinn því þetta er jú Já. Frum þörf að hafa nóg að býta og brenna Já. Og þá kemur náttúrulega ljósa löndin sem eru með hvað lægsta mataverðið mm-hmm. að þar eru neytendur kannski að eyða tiltölulega háu hlutfalli útgjalda sinu um og yfir 20% Já. Meðan að lönd sem að eru með hátt mataverðið svo ef við getum nefnt Ísland sem er svona á hærri endanum en við getum líka nefnt landið svo Sviss og Noreg sem er þau hæstu Já. Þar er þetta hlutfall þó þrátt fyrir allt lærra Já, það er nefnilega það er bara ekki einfallega eini mæli hvernig á lífskjör hvað verðlagið er hátt heldur hver er kaupmáttur launana Já, og þannig er það að vísa í það að það sé kannski fyrst og fremst austurblokkin sem að það sem að verðið er lægst í krónum talið eins og fyrir okkur sem ferðamenn væri það lágt verð en ekki endilega fyrir sem, þá sem er að vinna við það Nákvæmlega, við hittum fólk sem Íslendingar sem hafa heimsótt þessi lönd og átt þar ánægilega dvöl og koma heim og tala hvað maturinn sé ódýr en fólkið þarna er ekki að þjána nema kannski þriðunga eða fjórðunga okkar launum við vitum það En hérna Það sem þú þetta segir raun og verið það sem að lífskjörin er mjög góð og hérna kaupið tildurlega hátt hjá mörgum að þar séu bara vöruverð þarra. Þetta er nú setta fram kenningar þetta og þetta á bara við það að hérna að ef við að lífskjörin væri miklu minni, ef við værum að framleiðslu geta Íslendinga væri helmingi minni, þá væri miklu læra verð á landbúnaður. Það er tildurlega auðvelt að tekna svona línurit sem sýna bara þetta samband með tildurlega góðum fylgni, háli Fylgum. Já, þetta hefur verið gert sögulega líka, Já. Menn sjá þetta það, Ég meina, hluti af maturverð út og búi er einfallega launin til fólksin sem Já. Að vinna sem í vinnuskeiðinni Sem er hærri heldur en Nákvæmlega, það er bara þannig En hvar staðsetturðu segiru Ísland samaborið og mitt upp í þessu öllu það er borið sama verðlag í hvað 32 löndum og það er aðeins 19 þeirra sem eru hluti að evrusvæðinu auk Danmörkur en danska krónin er nátengd evru segiru hvar kemur Ísland hérna upp í þessu? Sko, Ísland sem sagt þegar að liti er hæða verðlagi þá erum við svona í hvað, 8. 9. sæti eitthvað svo leiðis fyrir ekki að heyrist þetta Já, jú. Og hérna við erum með læra hlutfall útgjalda til matalakaupa heldur en meðaltalið á evrusvæðinu til dæmis Já. Og það að því vorum að tala hérna um Brexit áðan og það að þá var einmitt, var grein í Jyllandsposten núna fyrir helgina 9. og 5. var þar sem að sko danskir hagfræðingar þekktir hagfræðingar eru einmitt að benda á sko það sé nákvæmlega ekkert samband á milli hagvaxtar eða lífskjara hvort þú ert í evrópusamtinu eða ekki þannig að Já. En nú til dæmis talaði aldrei það að ferðamenn kvarti undan og háu verðlagi hér á Íslandi sé allt og hátt mataverð og drykkjum og ýmsöðru. Já, þetta fer sjálfsagt bara eftir því líka svolítið hvaðan þeir koma, hverju þeir eru vanir, því að nú er þessi mæli hvar er þarna á verðlag sem að vera með, hann er raunverulega mæli hverða kaupmátt evrunar, þetta er... Já. Evru kaupmáttur sem þetta byggist á En ef við tökum sem dæmi það vilja tala með að ganga í Evrópusambandi til að fá lækkað verð á landbúnaðvörum og matvælum Við getum þetta flutt inn miklu ódýrari matvæli frá þróun ríkjum eins og Bandaríkjunum Nýja Sjálandi, Ástralíu og Kanada, já allavega Bandaríkjunum Þannig að það rökin fyrir því að ganga í Evrópusambandi til að lækka matarverð eiga ekkert við ef við bara nýtum þá möguleika að gera frívelsunarsamninga við þessi ríki
Já, er það ekki nokkuð ljóst? Ég held, sko, spurningi, það er engin, það er ekkit háð því að ganga að verða aðlega Evrópusamtuna að breyta hérna tolla eða styrkjakerfi. Nei, sko, bara að svara þessu þannig. Já, við getum gert hvað sem okkur sýnist. En ég hef sé, ég hef sé tölur það að matvælaverð sem er í þróu, eða vísu sérkennilega í Bandaríkjunum, en að það sé 40% lægra matvælaverð víða, 35-40% lægra, heldur en í Evrópusambandinu. Já, það er væntanlega bara svipar orsakir vorum að ræða á já. Að mörgum sem löndum er bara laun ennþá lærri og verðlega almennt ennþá lærra. Ef þú fer til Asíu eða já. Suður Ameríku sem eru nú stórir framleiðendur og útflytjendur og matvörum til dæmis. Mm. Auk já. Þess sem að við, eins og í Suður Ameríku vitum þetta bara að eru mjög hagstað skilirði fyrir landbúnað. Við ætlum að fá auglýsingar hér á útvarpi sögun Erna Bjarnadóttir aðstofa framkvæmdastjóri bandasamtakana er gestur okkar. Við ætlum að halda áfram að tala um mataverð hér á Íslandi samanborið við önnur lönd innan í Evrópu hér á eftir en þér að hlusta á útvarp sögu. Útvarpsaga í Garðabæ, FM 99,4. Sólbrúnkufesturinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta body lotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufesturinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth ekelið í apotekum. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Humarsúpa, heimabakkar kökur og opið píanó. Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Alo að vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Alo að vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Breiðhildingar og aðri nærsveitamenn, næst besta heimilismatinn færðu hjá Dóra í mjótt. Áttarétta val alla virka daga, hjá Dóra í mjótt. Tjekkristall auglýsir, mikið úrval af fallegum brúðkaups og gjafavörum á verði fyrir þig. Tjekkristall, Laugavegi 178. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöfts bakari auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónur stykkið. Bernhöfts bakari, Berstaðastræti. Útvarpsaga í Grímsnesi, FM 99,1. Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni. Þar sem ekkert gefið eftir. Ég sakna sælunar sem löngu liðin Ég reyna ná til þín en þú vilt hafna mér Hvað varðum alla ástina? Ég vildi ég vissi það Allt var svo unaslegt, allt var á réttum stað Þú vilji sjá mig hlustaðu nú á mig SOS Finnast það eldur í mig lífi heldur SOS
samt ertu stattur hér. Þú hleyftir líf í mig en eitthvað dó í mér. Ég reyndi að átta mig á því, ég vildi ég vissi það. Hvað varðum ástina, allt var á réttum stað. Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Komið í sæl aftur Erna Bjarnadóttir aðstofa framkvæmdastjóri bændasamtakana er gestur okkar hér á útvarpisögu. Við vorum að ræða með núna síðast við hana matarverð á Íslandi samanborið við önnur lönd og það nú ekki bara krónutalan sem skiptir máli, þetta er spurningum kaupmáttinn og það er mitt að tala svo mikið það Erna að fólk segir nei, þetta er miklu ódýrara, það er ódýrt bara að búa á Spáni, vera bara út á Spáni og, en það er nú svolítið til í því er það ekki eins og fyrir Íslendinga sem að segja já, bara kaupa sér hús á Spáni eru hálft árið og vesla svo í matinn þar þá er það árið hagstæðara Það er örglega ágætt að vera með íslensk laun og vesla í matinn annars staðar. Já, já, á Spáni til dæmis. Á Spáni, já. En það er kannski ekki sama hlutskipti sem að eftirlauna, spænskur eftirlauna þegi hefur. Hann er kannski Nei. Hefur minna að spila og já, já. Þó verði sér læra eins og vorum að ræða á hann. Já, já, það er akkurat það sem er. En hvað er hins vegar hægt að gera? Hvað leggir þið til svo hjá bændasamtökunum að verði gert til sem að mætti lækka mataverð á Íslandi þannig alltaf krafa það að lækka matarkörfuna en samt verður það að segjast eins og er að það hefur ótrúlega vel haldist að hafa sko verðið á lambakjötu og kjötvöru niðri það hefur bara haldist ótrúlega mikið óbreytt á milli ára Já, ég tek nú undir þetta hjá þér, maður horfið til dæmis á Bara á kjötið sko Kjötverð hefur nefnilega ekki verið að hækka mikið núna
setni árin og við höfum til dæmis verið að horfa á svínakjötsverð til bænda ef við reyndar lækka mikið svo að það var sama tíma hækka til neytenda þannig að það nú reyndar mjög aðtilvísu þróun en til dæmis eins og þú varst að nefna samt við lambakjötið að vera að horfa á lambalærið kannski auglýst á kringum 1200 krónu kílóði núna í nokkur ári röðu Já, var 990 víði Jafnvel það stundum, hvaða verð er það fyrir matins og lambakjöt? Já Topp mat sem við erum að kynna sem slíkan Já Það, meina það maður tekur eftir þessu en svo ýmislegt annað það sem að hækkanina læðast inn það eru 100 kall hér og þar sko. Já, já, það er það og, og á svona já, ef að matar karfan er tekin en sjáu þið samt einhverja svona leiðir til þess að lækka matarkörfuna enn frekar? Já, við þetta sko bættur landbúnaðar með hagræðingu og svona bara innlega tækni sem að ykkur hagkvæmni í greininni eru þetta það sem að við hvetjum, ef við þetta bara hvetjum framleiðendur og þeir eru þetta alltaf að bæta sig, þeir eru að bæta búreksturinn minka notkun aðfanga minka sóun í sínu rekstri með meiri tækni Já. Þannig að, að þeir þurfi hérna geti skilað neytendum jafn góðum og betri vörum og læra verði frá sér En Erna, er nægileg samkeppni mjólkur iðnaði? Og það hefur verið kannski sá þáttu sem hefur verið gagnrýndu mest. Já, það er... Í sambandi við kostna. Sko, það er ágætt að kemur inn á þetta. Þetta er nú meðal annars til dæmis atriði sem er gagnrýnd af samkeppnisyfirvöldum í umsögnum. Já, og fyrirtækjum sem eru svona keppa við já. MS. Það er kannski fyrst til að taka að í þessum búri samningur sem að, að hafa hérna nú verið til umfjöllunar. Þá er verður áframhaldið í þessa... stöðu að mjólkursamsalan sé hérna ákveðna enga sölu rétt og hún hefur leið þær skildur sko að kaupa mjólk af bændum allstaðar á landinu á sama verði og ekki bara það heldur líka þá skildu að selja mjólk til allra sem vilja allra verslana hvar sem á landinu ákveðan hluta framleiðsluna á sama verði þannig að í svona dreifbýlu landi eins og við þekkjum þá held ég að væri mjög erfitt að tryggja verslunum á Þórshöfn eða hérna Norðurfirði eða Breiðdalsvík mjólk á sama verði og býðst verslunni hérna í Reykjavík þetta eru svona ákveðin mannréttindi það ekki að hafa aðgang á svona vöru það vil að tryggja jöfnun í verði þá. Mörðu, já það er, já, það þetta... er hluti af þessu skildun sem fylgja þessu kerfi já Og ennum leið hérna eiga allir sem vilja vinna afurðir að geta fengið hrámjólk keypta á verði sem að er ákveðið af opinberum, eftir opinberu leikreglum. Mm-hmm. Og síðan er þá hluti mjólkursmarkaðurinn sem að er frjáls verðlagning á. Ef við værum hluti af Evrópusambandinu, veistu það, myndið þið vera hægt að fara þessa leið sem við erum að tala núna? Væri þá hægt að jafna verðinu niður út allt land en er þá ekki bara verðið ólíkt eftir því sem það væri ótir að koma því á staðinn og selja það þar og meiri verðið? Já, þetta var nú, það voru nú hérna einhverjar athugasemdir til umfjöllunar hér fyrir vetur akkurat þetta að þetta stangaðist á við tilskipanir sem við höfum, þurfum að innleiða sem EES-land Já. Nú, það einhversir hérna stefnan að haldi þetta allavega í þeim sem samningum sem að, eða sérst, lagabreytingum sem að er til þess að innleiða þá og hafa verið lagað fyrir alþingi út af sérst, þessu en við erum að horfa á þetta annars þar eins og til dæmis í póstþjónustu að innleiðing og samkeppnis rekstir þar Já Jú, pósturinn hefur einkarétt á bréfum en hann má ekki greiða þá þjónustu niður með öðrum tekjum afleggingin sú að hérna, fólk sem býr út land er kannski fara að fá póstinn sinn tvisar til þrisar í viku og það hefur áhrif á þeirra samkeppni stöðu í fyrirtækjarekstri eða geti ekki haft greiðan aðgang á sínum aðföngum Þannig þetta er margar hliðar ásum Það virka hindrandi Já, það virka hindrandi þegar uppi staði af því að þú ert að innleiða einhverjar tilskipanir sem eiga að stuðla samkeppni á einu stað að þá birtist þetta þannig gangur þeim sem að nota viðkomandi þjónustu að þeir hafa ekki sömu möguleika í aðdráttum og aðföngum Nei. Og fyrirtæki sem að eru við liðina á pósthúsinu Akkurat, en, hérna, en talandi mitt sko niðurgreiðslur Erna
nú er það gjarnan sagt sko og svona hinn almenna umræð er það á ekki að vera greiða svona mikið niður í landbúnaði og þetta er bara ósangjant og við myndum meira sem við erum að borga með kjötinu og þarframdi götunum og mjólkuframlýslunni við erum að borga niður með þessu en það er ekki gert í Evrópu. Þetta er svona þessi orðræða sem að maður heyrir gjarnan. Er gert, hvað er rétt í þessu? Það er, sem er rétt í þessu, að það eru miklar greiðslur til bænda í Evrópu eins og við vorum að koma inn að hérna á að þegar við komum inn á sameiginlegu landbúnastefnuna. Þeim er hins vegar haga með öðrum hætti, það er ekki greitt beinlíns út á framleiðslu, heldur út á land og ýmislega önnur atriði sem að þessar greiðslur eru grundvallar á. En sannleikurinn er sá hins vegar að landbúnaðar og að því við erum að tala um mjólkurframleiðslu er bara í miklu vandræðum í Evrópu. Danski bændur er bara orðnir bústjórar hjá bönkum. Já. Það eru mikil gjaldþrot í þessum greinum þar. Og það getur ekki verið hagur neytenda eða samfélagsins að þessar atvinnugreinar fari þannan farveg. Nei, það er sko það er það er ekki langtíma hagsmunur nei, í því. Það er bara þannig að því sér til haga haldið að sko að það eru ekki bara niðurgreiðslur eða stuðningur við þessa atvinnugrein á Íslandi heldur þetta er líka í Evrópu. Það er það sem að kannski máli snýst um. Akkurat og Evrópu, í Evrópu eða innan hjá Evrópusamtinn eru líka ytri tollar á innfluttar búverur eins og vorum að koma inn á það. Já, já. En hvað með samkeppnis yfirvöld á Íslandi? Þau viljast vera að skipta sér af já, hérna samkeppninni eða stöðunni innan landbúnaðarins á Íslandi. Já, það er raunverulega ekkert nýtt. Þau hafa ára bil haft ríkar skoðanir á umgjörðinni landbúnaðin og hérna kynntar. Hvað finnst þér það? Já. Hafið þið til dæmis hjá bændasamtökunum, hafið þið komið að þessu starfi og svara með greinagerðum og öðru sem hefur komið fram hjá samkeppnis eftir þetta? Algjörlega, við höfum fengið til dæmis til umsagnar skýrslur frá þeim og sendt þeim greinagerðir og við höfum átt samskipt við það. Við teljum að hérna, allavega hvað því víkur við að vera að tala að það þurfa að lækka hér tollað þess að auka samkeppni að það sé ekki beinlínis það sem að samkeppniseftirlitið eftir að vera fjallum heldur það sem að snýrað strúktúrnum hérna innanlands, samkeppni á maturumarkaði og samkeppni í iðnaðnum og svo framvegis. Þannig að við höfum komið af okkar skoðunum og við þorfum að framfæri eftir því sem við höfum átt á hverjum tíma. Já, þetta er samt svolítið hérna sláandi hvernig þessi stofnun samkeppniseftirlitið hefur beitt svona sínu afli í þessu málum vegna þess að þeir láta margt afskipta laust sem að hann alveg þarf að fylgjast með en landbúnaðurinn, hann er sérstaklega undir smásegjöður þú vilt ekki tala það? Ég get bara eiginlega bara deilt þessu viðhorfi sko, það er svolítið sérstakt er það ekki? Svolítið sérstakt hvað er að hafa beitt sér svona miklu afli og hérna Til dæmis voru nú bændasamtökin á sín tíma sektuð vegna umfjöllunar verð til bænda og ég átti svona farið þetta nú í tal við kollega mín á Norðurlöndum og þeir voru nú svona frekar undrandi á því hvernig það mál þróaðist á sín tíma. Það er nú bara þannig að eins og við tölum með Evrópusambandið og reyndar er þannig í Bandaríkjunum líka. Það er ekkit ríkjandi algjör frjáls samkeppnum landbúnaðarvörur á Vesturlöndum. Það hefur ekkit verið og í löndum eins og Sviss og Noregi talan ekki það, það er miklu meiri stöðningu við þessa grein heldur hér á Íslandi. Þannig að það er svolítið engjörn, það er eins og samkeppni sem við vel taldi að hér séum að ræða grein sem að geti bara staðið í gífurlegu samkeppni, jafnvel umfram það sem tíðkast í öðrum grein. Algjörlega og hérna, sem við, að því voru nú að ræða svona matvala verði áðan, að það má ekki gleyma því heldur að hér er verið að gera á mörgum sviðum miklar kröfur til landbúnaðarins sem að bara kosta peninga. Til dæmis eins og það að halda niður í salmonellu í hérna alifuglarækt. Það er engin vafa því. Við erum að gera miklu meiri kröfur til framleiðenda hér. Heldur gerðar eru til dæmis í Evrópusambandinu. Hvernig getur það annað en kostað greinina peninga? Já, en eftir hvaða reglum eru við þá að fara í þessu eftirliti ef það er ekki stuðstu í Evrópureglur? Það er stuðstu í Evrópureglur en við megum ganga lengra. Já,
Þannig að það og ég er ekki að leggja því sjálfvalið af okkur að gera ég er ekki að leggja til að við ættum ekki að ganga nei, lengra nei. Ég er að segja það og taka tillit til þess en það sem ég á við er það, maður les það núna í skýrslum frá samkeppniseftirlitinu þeir ganga svo langt og tala um að þegar stinga mönnum í fangelsi fyrir samkeppnishindranir á þessu sviði ég hef aldrei séð þetta áður þetta bara hefðu lastu þetta? Ég reyndir ekki séð akkurat þetta en þetta var núna bara, pælkina sko já, þannig þið verður að saka ég var ekki alveg á hérna netinu að lesa allt sem kom í fjölmiðlum en ég vil bara segja veist, þetta er ekkit nýtt samkeppnis yfirvöldur Markov búin að fara fram gegn hérna landbúnaðinum eða fyrirtækjum í landbúnaði fórum fram eins og ég vitnaði í áðan bara beinlínis gegn bændasamtökunum á sínum tíma og þeir eru að senda umsögn um búvörusamningin sem er til fjöldu núna í þinginu meðal annars og það sem að sumum finnst þetta vera einhliða framsetning á talsvert svona já, ríkjandi öfgasjónarmiðum sem hefur ríkt þarna innan dyra Já, ég tel að svona þjótt að skora á mig að svona tala skýrar út í þessu að það samkeppnis eftir þetta eða kannski gefur að skipta sér á því hvernig ríkið ákveður að haga stuðningi við landbúnað Nei Ég veit ekki til að samkeppnis yfirleitt í Evrópusambandinu séu svona allavega skipta sér að sameiginlegu landbúnaðarstefnunni beinlínis en þau eru hins vegar að skipta sér af hvernig virðiskeðjan virkar þar og hvernig og það að bændur fái þá á sinn sanngjarnar hlut. Ég veit að það hefur verið til umfjöllun til dæmis í þingnefndum hjá Evrópuþinginu. En það, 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 það ekki, er það ekki ESA sem gerir athugasemdir við það á milli landa eða? Jú, sko vegna aðildar okkar að evróska efnaðarsvæðinu, þá heyri það undir ESA. Já. Satt, ég segi það. Það er tilskipanir sem við eigum einlega vegna aðildar okkar að því. Já, já, ég meina það já. Þegar ríkistyrkir að ræða. Já. Akkurat, þegar ríkistyrkir að ræða í samkeppnisrekstir. Já. Við náttúrulega þekkjum hvernig það hefur verið til fyllunni í bankakerfinu og eins og öðru. En þá er einmitt sko að þú talar um þetta að þetta er alltaf spurningin hvað framleiðandinn er að fá og hversu mikið er verið að tala hvað fer til eins og bænda við tökum bara lambalæri góða það er verið að selja jafnvel á bílunum þetta frá 1000 krónur kíló upp í 15 og kannski eitthvað upp úr en hversu mikið er bóndin að fá af þessu lambalæri Já, með að verð á skrokki allir sér ekki stær kringum 700 krónur Já. Án vask, þetta er verð með vask sem þú ert að nefna þarna Já Þannig að hver óskupi er það sem bóndin er að fá? Hvernig er þessum 1000 krónum eða 1200, hvernig er þeim skipt sko þegar búin að taka vaskin af? Það er einhver sem er ekki... Nei, verslunni er jafnvel að fá 40% skilur að verði. Ég held reyndar, svo allra sangeitni sé gætt, þá er verslunni stundum að nota kjöt og tilbúða kjöti til að fá fólki inn í verslanir. Til að kaupa hitt. Til að kaupa hitt, sem er við kassan og hingað þangað að stærri verslunni. Jú, jú. Þannig að ég er það kannski ekki að svona segja að í þessu tilfelli sé Nei, en svona þurmal putta reglan er kannski já, þetta já, þessi, já. Og hérna samkeppnin á smásöluverk samkeppnin eftir liti gaf nú út þráttur allt mjög góða skýrslu smásölumarkaðan í fyrra þar sem þeir eru að benda á fákeppni og að hún sé að taka meira til sína í hagnaði heldur en í kringum okkur Já, Það er mjög aðtilsverð skýrsla. Já, en ef er nú samt litið á Ísland, þá er þetta náttúrulega við svo fámenn að það er erfitt fyrir menn að halda úti kannski minni kjötvinslum og annað, það er, og hvað þá sláturhúsum, þannig að það er óhjókvæmilegt annað en að verði svona daldi samþjöppun. Já, en það sko ítir aftur líkundu það að við getum ekkit, það stiður hvað annað hér, nautið, svínið, lambið, fyrir kjötvinnslunar að hafa þetta allt umleikis í einna hjá okkur Já, veistu í hvaða grein það er sem er mest aukningin nú stundum talaði á tímabili sko þá var það allt í nautinu nautakjöti var vinsalast og svo var það svínakjöti og svo voru fuglarnir og svo var lampi hver hefur eiginlega vinningin núna? Hver fer á grillið í sumar? Já yeah. Kjúklingurinn er vinsalastur, það er mest selt af kjúklingaköti hérna hjá okkur. Já, það er vinsalast núna. Það er stærsta einstaka greinin, hins vegar hérna, það er svo athyglisvert sko, það er allar að tala tækifærin í ferðamennskunni og það er sé allir markar að stækka. Þegar sko sannleikurinn til dæmis sá varandi bæði svín og nautakjöt að hlutdeild innlendu framleiðendana í heildarkökunni hefur
mingað. Já, já. Hvernig stendur því? Það bara meira flutt inn og í já. Svo tilfelli svínakjöldsframlenda þá hefur þetta þrýst verðinu til bænda niður. Já. Og þegar upp er staðið þá í þessari samkeppni þar sem meira er vöntun á sérstaklega hráefni í beikon þá hrekjast þeir í það, svona varnarstöð og minga sinna hluteld í markanum og er ekki að fá, er að fá læra verð Já. En fyrir nokkrum orðum mjög aðtilsvöld þannig að það er svona bregkvastin sem að er með beikoninu sem að Já, og þá farir og vestlar frá Þýskalandi. Þá eru svína síðurnar sóttu til Þýskaland, sem já, ég segir, og snittar niður í beikon hér. En hvað með þá innflutta kjúklingakjöti frá Danmörku? Hvernig það veist ekki býta á kjúklingabændur eða hvað? Það hefur vísu aukist gríðarlega innflutningur á kjúklingakjöti, en þeir halda nú svona nokkuð velli í íslensku framlendinu og þetta eru þeir með betri vöru í gæðum þessi vorum að ræða á hann, þetta já. Hérna hágæða vara, íslenska kjúklingur. Já, ég heldur betur. Samanburði við hérna annars staðar var alltaf að vara hvað svona heilbrigði var. Já, já, já. En það er samt af ykkur og sem sko á hverju það verður vinsalast, er það verðið, er það meiri umfjöllun, er það talaði meiri hollustu, eða er það meira blönduðum sko til dæmis svona framandi mataræði, kínverst, indverst, tælenskt, mikið notaði kjúklingar þar. Mjög skemmtileg spurning, sko. Já, ég meina útlendingarnir kannski, þeir hoppa mig kannski meira á þetta, að þeir þekka það, heldur en kannski þessa klassísku eitthvað íslensku rétti. Ég þekki nú þessa mikil bylting í matagerð hjá okkur, sko, að það er svo mikil fjölbreytni, ég var gaman að hugsa til þess að ég var út á Ítalíum daginn og þar sér maður bara ekkert nema ítalst, maður sér ekki asist eða nei. Það bara Italian restaurant allstað, já, sko. Já. En Erna, við höfum verið að tala Evrópusambandið og landbúnaðinn. Nú, margir myndu vilja spyrja þeir þessari spurningar. Hvað verður íslenska landbúnað ef við göngum í Evrópusambandið? Ef að það yrði Það er nú verið að tala. Gengum í Evrópusambandið, það er engin vaf af því að hann myndi dragast mikið saman. Engin vaf. Getum við það sagt að kjúklingaræktin og svínaræktin myndi leggjast af? Stæstum hluta. Hvað er þið þá hér? Litla lambið? Já, tökum lambið næst. Lambið myndi væntanlega eitthvað að draga saman því að það er bara þannig áhrif milli kjötgreina að það myndi sjálfsagt láta enn frekar undan. Hvað með kúabændur ef við færum að flytja inn smjöri frá Danmörku það sem er ómikla ótir? Við teljum að ef þeir vorum að skoða þetta á sínum tíma að sko ferskmarkaðurinn sem er svona helmingurinn á markaðanum. Já, mjólkin, nýmjólkin. Nýmjólkin og svona ferskvörna væri það sem var hægt að halda í. En þetta myndi draga saman líka. Svona helming. Helming þar, já, helming hjá, hérna, leggjast af svína og kjúklingaræktin og hinn hitt sem eftir myndi leggjast af helming. Nautu og svína ekki? Já, húa búin. Já. Og þá erum við að tala hvað margir það nú hefur fækkað í greininni. Já, þessi kúabændur eru svona rúmlega 600 í dag. Já, þeir eru kannski 300. Þeir eru svona 250 kannski. 250 og hvað með þá sem eru með líka, sko, landbúnaðin, já, hvað með hann? Þá sem eru... Já, með kindakjötið, hvað ætli þeir séu margir? Það eru svona, já, svona raunverulegir sauðabændur eru kannski svona 1500, það framleiðendur er nú fleiri þegar upp í staði, sko. 1500 og þeir myndu fækka nýr 750. Já, svona 1000. Þá erum að tala að bændastéttin væri svona 1000 eftir þetta. Já, eitthvað svo leysi. Það svona án ábyrðar, allavega mikið til ábyrðar. Og svo myndi afleitt störf fækka. Já, engin spurning. Og myndi koma fram sérstaklega landsbyrði. Já, ekki spurning. En þetta er alveg ljóst að þetta er svona. Þetta er bara staðhæmingu staðreindir en ekki neitt mat. Ég tel að það sé alveg að staðhæfa þetta. Þetta var tölverð skoða hérna árun 2009 og það er ekki, það er auðvelt að færa góð rök fyrir þess allavega. Já. Við segjum þetta þá bara gott að sinni. Erna Bjarnadóttir, aðstofa framkvæmdastjóri bændasamtakana. Bestu þakki fyrir komuna til okkar hér út af sögu og gangi þér allt í haginn. Takk að fyrir að koma, Erna. Kæra þakki fyrir mig. Og góður hlustandi, við ljúkuðu þessu þá núna. Við ætlum að fá lagið með Rúnari Þóru undir regnbogann en síðan hér og eftir ætlum við að endurflytja viðtal Pétur Gunnlaugssonar við Hall Hallsson, sagnfræðing og blaðamann sem hefur verið mikið spurt og við ætlum að verða við því að endurflytja
flytja það hér og eftir. En Arthur Karlsdóttir og Pétur Gunnarsson, takk fyrir sig. Tæknir maður í útsendingunni Arnar Sigurður Helgason, verið sæl. Verið sæl. Hafnarfirði, FM 99,4. Er ódýrar að hringi 1890 til að fá upplýsingar og símanúmer? Bittu, vissir það ekki? Þeir eru nýjir á markanum, ferskir og svara allan sólarhringin, alla daga og miklu ódýrari. 1890, allir eru að hringja. Það er aðeins eitt sem er ómissandi í pítu og það er pítusósan. Hvar er sósan? Ef Finnsson gerir gott. EM barnatilboð, hádegistilboð, komdu á EM-ið okkar, bakarmeistarinn, með þér síðan 1977. Þar þú lögfræðir ágjöf, leita til sérfræðing á sviði lögfræði, lögmenn sundagörðum, sími 527-7780, 527-7780. Garðs apotek, einkareikið apotek í yfir 50 ár, lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs Apotek, Sogavegi við Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum á húðum. Hellurnar verða sem nýjar. Hellurhreinsun.is Sími 775-6080 775-6080 Garðaþjónusta Kópavogs auðlýsir. Tökum að okkur hellulagnir, þökulagnir, beðarhreinsanir og allt sem við kemur garðinum.
Garðaþjónusta Kópavogs, sími 859-7090, 859-7090. Komið og hlaðið batteríin á Hótel Bjarkalundi, bjarkalundur.is. Inja Glæsibæ auðlýsir, hinni sívinsalu heilsuhaldarar sem styðja vel við bak og herðar eru komnir aftur. Inja undirfataverslun Glæsibæ. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980, 699-6980, Þak.is. Stýður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu er í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni, banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is.